tokoh pemuda yang juga saya hormati. Wabil khusus yang terhormat Kiai Haji Muhammad Mawardi. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Tahfidz Quran yang datangnya dari Desa Basoka, Rubaru, Kabupaten Sumenep. Yang saya hormati Bapak Bupati Sumenep, yang terhormat Doktorandus Haji Ahmad Fauzi Wongsoyudo, S.H., M.H., di mana beliau diwakili oleh yang terhormat Bapak Rahmat Hidayat selaku tim koordinasi lapangan. Yang saya hormati, yang terhormat Bapak Musahwi selaku DPRD Kabupaten Sumenep, yang terhormat Bapak Sutan Hadi Cahyadi selaku anggota DPRD Kabupaten Sumenep, di mana beliau diwakili oleh yang terhormat Tri Joko Setia Budi Darmawan. Yang saya hormati Bapak Camat Kecamatan Kalianget, yang terhormat Bapak Hakiki Maulana Firmansyah. Yang saya hormati Danramil 02 Kalianget, Kapten Infanteri Nanang Fatoni, beserta anggota. Yang saya hormati Kapolsek Kalianget, Aiptu Doni Widodo, Sarjana Hukum. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, Desa Kalimo'o, Bapak Maryono, Sarjana Sosial. Yang saya hormati Bapak Ketua RT 07, RW 03, Dusun Bârâ' Lorong, Dhisa Kalimo'o, yang terhormat Bapak Saiful Bahri. Dan juga yang saya hormati kepada seluruh para jemaah dan seluruh kepada para undangan yang sudah hadir pada malam hari ini, yang saya hormati dan juga saya banggakan. Tiada kata yang pantas kita ucapkan selain memanjatkan puji syukur alhamdulillah ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita semua masih diberi kesehatan, masih diberi kekuatan, dan juga masih diberi kesempatan, sehingga kita semua bisa berkumpul, bisa bertatap muka di tempat yang insya Allah penuh barokah ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam mari kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, kepada para sahabat, dan insya Allah kita semua menjadi umat Nabi Muhammad sampai yaumul qiyamah. Amin, Allahumma amin. Hadirin tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas nama pangasuh Musala Az-Zahra, Al Ustadz Jailani dan Nyai Nur Aziza, dan juga atas nama panitia, kami mengucapkan terima kasih banyak, terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh para jemaah dan juga kepada seluruh tamu undangan yang sudah meluangkan waktuna, menyempatkan diri untuk hadir di acara malam hari ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kehadiran para jemaah semua, kehadiran para tamu undangan menjadi tambahan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga memperoleh rahmat dari ajunanipun Rasulullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin tamu undangan dan juga para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami juga selaku panitia mengucapkan terima kasih kepada semua pihak, terutama kepada para wali santri yang sudah meluangkan waktunya, mengorbankan waktu, tenaga maupun pikiran demi mensukseskan acara malam hari ini. Khususnya kepada seluruh warga RT 07 RW 3, Dusun Bârâ' Lorong, Desa Kalimo. Kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya atas partisipasi, baik berupa moral, material, ataupun tenaga. Dan juga atas nama keluarga besar Musala Zahra, saya juga mengucapkan terima kasih, terutama kepada Al Ustadz Muhammad Zaini selaku Ketua Pemuda RT 07, RW 03, Dusun Bârâ' Lorong, Desa Kalimo, yang sudah memberikan motivasi, memberikan semangat kepada pemuda-pemuda yang lain, sehingga tercipta, yaitu acara yang cukup meriah pada malam hari ini, yaitu dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf sebelumnya kepada para pemuda, saya tidak bisa menyebut nama kalian masing-masing. Namun, ucapan terima kasih saya selaku ketua panitia, kalian memang sudah luar biasa. Terima kasih. Juga terima kasih kepada Saudara Holis selaku operator lighting, pimpinan Al Habib Ali Ridha yang datangnya dari Surabaya. Terima kasih juga kepada Bapak Chandra sebagai operator Viditron atau operator LED yang dipimpin oleh Bapak Ilham dari Kabupaten Sumenep. Dan juga terima kasih kepada saudara yang terhormat Makma sebagai operator sound system Laskar Madura, pimpinan Bapak Sulaiman. Terima kasih juga kepada saudara Dayat atau Ijal sebagai operator Next Film yang sudah bekerja keras pada malam hari ini. Dan juga terima kasih kepada kumpulan Al-Banjari Az-Zuhriyah yang dipimpin oleh Al Ustadz Muhammad Soleh. Para hadirin jemaah dan juga para tamu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya selaku panitia dan atas nama keluarga Musholla Zahra juga mohon maaf atas segala kekurangan, baik segi tempat ataupun segi suguhan yang ala kadarnya. Insya Allah dan mudah-mudahan kehadiran para jemaah semua dan juga para undangan menjadi tambahan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas nama pribadi, saya mohon maaf yang besar-besarnya apabila ada kesalahan atau tutur kata yang kurang sopan. Sekali lagi, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekian sambutan dari saya. Saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajunan kaum muslimin muslimat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto mènangka sambutan mewakili ketua panitia sè sa'at malem mangkèn sampon èsampèyaghi sareng Bapak Sakur Rahman. Kaangghuy acara saterrossèpon, sabellun memasuki acara inti pada malam hari ini, ka'dinto sekedar bâdâ pengumuman. Sè pertama, dâtengngèpon dâri keluarga besar Musholla Ar-Razak, RT 4 RW 2 Kalimo'o, bhâdhi ngalampaghiyâ peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengajian umum, lerres arè Sennèn malem Salasa, tangghâl 15 September 2025, sè bhâdhi èhadiri sareng Kiai Haji Tuhfatul Ghani Mufaddal, sè rabuèpon dâri Situbondo. Sè kapèng duwâ', dâteng dâri keluarga besar Masjid Nurul Iman Tobato, RT 2 RW 1 Kalimo'o, bhâdhi jhughân ngalampa'aghiyâ pangajiân umum dalam rangka ngèmodhi bâbârâèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân lerres arè Sennèn malem Salasa, tangghâl 15 September 2025. Sè bhâdhi èhadiri sareng Kiai Haji Misbahuz Zurur, sè rabuèpon dâri Pamekasan. Saka'dinto sekedar pengumuman, mator sakalangkong. Kaangghuy acara saterrossèpon, èngghi ka'dinto mau'idhah hasanah sè jhughânan èterrossaghi sareng pamaosan pandu'a sè bhâdhi èmaos tor èjhârbâ'âghi sareng salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Mawardi. Kalabân songkem pangabhâktè, bhâdhân kaulâ ngatorè. Shallu 'alan Nabi Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para ulama, para kiai, para seppo, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram, Sahibul Fadilah was Samahah, Kiai Muhammad Zaini, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram, Sahibul Fadilah, Kiai Afu Samin, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Sahibul Fadilah, Kiai Haji Abdus Syafi, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Aliyur Rahmat, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Haji Zainal Arifin, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Purwanto, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Nasaruddin, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Haji Masturi, sè abdhina ta'zimi, kong-langkong jhughân dâ' salèrèpon Al-Mukarram Kiai Haji Masykur, sè abdhina ta'zimi, tor dâ' sadhâjâ para masyayikh Bani Ali, sè sadhâjâna abdhina ta'zimi. Kong-langkong jhughân dâ' salèrèpon Al-Mukarram pangasuh Musalla Az-Zahra, Kiai Jailani, sareng Al-Mukarramah Nyai Nur Azizah, sakeluarga besar ka'dinto sè abdhina ta'zimi. Para ustad, para ustadzah, sè sadhâjâna abdhina ta'zimi, dari aparat pemerintah yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak Bupati Sumenep atau yang mewakili, Bapak Camat Kalianget, sè bâdhân kaulâ hormati, Bapak dari TNI Polri Kecamatan Kalianget yang saya hormati, Bapak Kepala Desa Kalimo'o sè abdhina hormati, Bapak Ketua RT Dusun Bârâ' Lorong Dhisa Kalimo'o sè bâdhân kaulâ hormati. Ta' loppa jhughân dâ' rombongan Sholawat Al-Banjari sè dâtengnga dâri ka'dimma, dâri Kalimo'o, èngghi, sè bâdhân kaulâ hormati. Sadhâjâ para rabu, para hadirin hadirat, tanpa terkecuali, sè sadhâjâna bâdhân kaulâ hormati. Tako' cècèr lè'-alè', santrè Az-Zahra, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ cintai, cinta sayangi. Bâdâ sè loppa? Sobung, pon. Sobung, ngghi? Sobung. Èngghi nèka. Kaulâ kanto panèka para rabu sadhâjâ mator dâ' para seppo panèka kaulâ niat silaturrahim malem mangkèn panèka. Dhâddhi niat maulid, kaulâ niat silaturrahim. Dhâddhi dâpa' kanto apang rasa damai, santai, nèka. Ta' onèng dâpa' kanto perasaan itu, Pak. Saya nyampe di sini, Pak, TNI. Sampai di sini beda dari kemarin-kemarin yang tegang. Dâpa' kanto damai. Damai, èngghi. Moga-moga èparèngana damai sampè' dina akhèrat. Amin, ya rabbal. Pertama, para rabu sadhâjâ, bâdâna parpangghiyân bâdhân kaulâ malem mangkèn è dhâlem acara sè sanget molja ka'dinto, èngghi ka'dinto ngabhunga atas lahirèpon junjungan bâdhân kaulâ sadhâjâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngèrèng anyo'on sadhâjâ, moga-moga kalabân bâdâna parpangghiyân malem mangkèn dhâddhiyâ sabâb bâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu. Moga-moga dhâddhiyâ sabâb kèngèng syafa'atèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Moga-moga dhâddhiyâ sabâb kèngèng ridhona para ghuru. Moga-moga dhâddhiyâ sabâb kèngèng ridhona rèng seppo duwâ'. Amin, ya rabbal. Para rabu sadhâjâ pertama, para rabu sadhâjâ kaulâ ngètèk, cè' tèngghina kennengngan nèka. Ta' biyasa. Jhâ' nèka sè ngonjhâng kaulâ nèka padâ ta' onèng. Kaulâ panèka pasèra? Ta' onèng padâ nèka. Ta' onèng. Nèka bâdâ carètana, bâdâ sejarah panèka para rabu sadhâjâ. Kaulâ èonjhâng ka'ènto sabâb manto. Kaulâ andi' manto, ghâdhuwân manto, potona rèng ka'dinto. Lha nèka, padahal ta' onèng jhâ' pasèra-pasèra kaulâ ta' onèng. Jelas kaulâ ta' èkaonèngè jhâ' pasèra. Kèng pas samangkèn panèka èdhikanè. Lha, ca'na kaulâ mè' mosolla, neng lem mosolla rowa ca'na kaulâ. Pakan neng è lapangan nèka. Lapangan nèka, èngghi. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, pertama, sè bhâdhi èatorraghi bhâdhân kaulâ pertama, èngghi panèka bhâdhân kaulâ dâpa'an dâ' ka'dinto, dâpa'an saos, bellun tor-mator. Ponapa polè sareng tor-mator dhâggi'? Pertama, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong dâ' para seppo. Tako' bhâdhân kaulâ panèka kobâtèr para rabu sadhâjâ sè bhâdhi èatorraghi panèka para rabu sadhâjâ, molaè dâri dâpa'an kaulâ, molaè dâri ghulina dhân kaulâ, tèngka'an kaulâ sampè' ongghâ panèka, tako' kaulâ sampè' bâdâ sè alokaè parasaan è antarana para panjhennengngan sadhâjâ. Kaulâ nyo'on sapora èngghi. Sabâlikèpon. Anapa ma' sabâlikèpon? Karna bâdâ dhâbu para rabu sadhâjâ, "Ma afa abdun bi abdin illa zadahullahul izzah." Ta' ngapora sèttong kabulâ dâ' kabulâ laèn, angèng sè ngapora ka'dinto ètambâi molja sareng Allah Subhanahu. Nah, mon sabâlikèpon, artèna sè asapora panèka andi' kasempatan nyapora jhughân. Ta' èngghi, non? Èngghi, andi' kasempatan nyapora jhughân, artèna padâ kèngèng pangkat tèngghi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâb nyapora. Para rabu sadhâjâ, alokaè parasaan. Ta' èngghi. Alokaè parasaan panèka para rabu sadhâjâ, kaulâ samangkèn ghâllu cara kasar, kaulâ samangkèn entar morok, entar ngajhi para rabu sadhâjâ. Tapè bâdâ dhâbuna ulama para rabu sadhâjâ, morok bâ'na, Cong. Entar morok, entar molang, tapè dâpa' dâ' kennengnganna molang, tor-atorra alokaè parasaanna orèng, ta' èsaporaè, ta' mènta sapora, dusana Alokaè parasa'anna orèng ta' cocok ètèmbhâng ghânjhârânna molang. Lambâ' para rabu sadhâjâ dhimèn. Para ulama dhimèn ka'dinto ngastètè, cè' ngastètèna tako' alokaè parasa'anna orèng laèn. Bâdâ carèta ghâllu ta' ghi? Carèta napa bhunten? Carèta binè'an. Petteng binè'an, jhâu, petteng. Sè ètangalè, sè èadâ'. Mon kon ètangalè jhâreng la sentrong ya ta' ghi. Ètèghâl pon ta' napa. Para rabu sadhâjâ dhimèn, bâdâ sèttong kèyaè. Asmana Kè Hatim. Kèyaè rajâ. Èsebbhut neng kitab Ihya. Ihyaèpon Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Kè Hatim ka'dinto para rabu sadhâjâ kèyaè sè ngaghungè pangghâbâyân noko, toko. Kèyaè noko. Para rabu sadhâjâ, è sèttong bâkto kèyaè bâdâ è tokona. Kèyaè bâdâ è toko. Bâdâ è toko. Èngghi kan onèng ka toko, ta' èngghi? Kèyaè noko. Kèyaè pa'-reppa'an bâdâ è toko. Rabu, para rabu sadhâjâ. Sè bâng-ngobângnga panèka bâdâ parabân. Parabân. Bâdâ parabân rabu bâng-ngobângnga. Semma' dâ' toko, dâpa' dâ' toko. Iyâ, tokona tanto toko kènè', ta' kèra toko padâ bân sè rajâ mangkèn, toko biyasa, tokona kèyaè. Para rabu sadhâjâ dâpa' dâ' ka toko, sè parabân panèka para rabu sadhâjâ sakè' tabu', moles. Sakè' tabu'. Èampet, èampet, èkèmèt, ternyata jhughân to'. Jhughân to'. Jhughân to'. Sajân èampet, sajân èkèmèt, mon parabân kan ghi' serret kabbhi, ghi. Serret mon parabân nèka. Lah, mon la towa, mon nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, akento' nèka monyè. Adâ' ta' èngghi, ta' èkèdhing orèng. Serrèna parabân, para rabu, ghi' parabân. Ghi' tanyèng kabbhi, sajân èkèmèt, sajân èkèmèt, ta' kellar ngèmèt, è dâlem kodhu kalowar. Amonyè. Monyèna kadhi napa? Ii. Akento'. Loh, Kè Hatim panèka para rabu sadhâjâ sanget ajâgâ, tako' parabân ka'dinto loka parasa'anna. Otabâna Kè Hatim panèka tako' alokaè parasa'anna parabân, sabâb parabân panèka akento'. Kadhi ponapa para rabu sadhâjâ? Tèngkana Kè Hatim panèka kaangghuy ngèrep, kaangghuy merahasiakan kento'en parabân panèka. Dhâddhi, Kè Hatim panèka adhâbu, "Nèng, Nèng, ka'dinto, Nèng, empèyan ghi' bhuru adhâbu napa? Nah, Nèng, empèyan ghi' bhuru adhâbu napa, Nèng? Ka'dintoan. Ka'dintoan. Ka'dintoan, Nèng." Èngghi. Sè Nèng panèka ghi' ta' nyander ghi'ân, ta' kellar malo. "Nèng, ka'dinto, Nèng. Empèyan mon abu-dhâbu ka kaulâ pakajâ, Nèng. Pasemma'. Kaulâ kopok, Nèng. Kaulâ kopok. Kopok kaulâ, Nèng. Pakajâ, Nèng, ka' pasemma', pasemma', pasemma'. Pasemma', Nèng. Mon adhâbu ka kaulâ, pasemma', pakajâ. Kaulâ kopok." Sè ca'èpon parabân sè ghellâ' rowa, "Alhamdulillah, engko' akento' ta' èkapèyarsa sareng Kè Hatim." Èngghi, non, anèka rèng lambâ'. Èngghi. Rèng lambâ' mon samangkèn, mon bâdâ kancana kento', mon bâu kento' è bârâmma carana, mon samangkèn? Èsarè napa bhunten? Sapa sè kento', ayu? Sapa sè kento'? Ta' tao jhâ' todus. Èsarè, ghi' ta' ghellâ' ngako, èsarè. Èsarè, èsèyom ka sarong, ka sampèr-sampèrra. Karo ka, iyâ, èpangghi. Laèn bân ulama dhimèn para rabu sadhâjâ. Karna tako' alokaè parasa'anna rèng laèn, takèr ponapa? Èngghi. Abâlâ abâ'na jhâ' kopok. Kadhi ponapa para rabu sadhâjâ? Kèyaè Hatim panèka ngèrep tèngkana Kè Hatim. Jhâ' Kè Hatim panèka anyama orèng kopok sampè' bârâmpa taon? 20 taon para rabu sadhâjâ. Anapa ma' 20 taon èbukka' sareng Kè Hatim? 20 taon panèka èbukka' sareng Kè Hatim karna sè paraban sè akento' ka'issa' ampon sèdhâ. Ampon sèdhâ sè paraban sè akento' dhimèn, Kè Hatim bânnya' santrèna, Kè Hatim molang adhâbu ka santrèna, "Engko' saongghuna ta' kopok. Sèngko' arèya pok-makopok, kèng karana tako' alokaè parasa'anna paraban," acarèta Kè Hatim. Nah, èngghi. Èstona ta' kopok. Kè Hatim panèka. Selama berapa taon? 20 taon. Para rabu sadhâjâ, sabâb ponapa Kè Hatim panèka ngèrep, ngèrep tèngkana panèka, tèngkana rèng sè akento' paraban panèka, Kè Hatim panèka èjhâjhulughin Hatim Al-A'sam. Kè Hatim sè kopok selama 20 taon. Kè Hatim èpangkat wali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâb ajâgâ parasa'anna orèng laèn. Nyo'on sapora, ghi. Nyo'on sapora ghulâ, ghi. Nèka bârâmpa mennit, ghi? Bârâmpa jam biyasana, ghi? Pangajiân kanto, ghi? To? Satengnga jam. Oh, èngghi ampon, mon nga' ghânèka pon sanyamana ta' èngghi. Ta' napa sè asarèn-asarèn, pon. Bebas. Sè asarèn-asarèn. Kor jhâ' bubâr ghâllu, jhâ' bubâr. Mon bubâr, èrèk-lèrèk sè laèn. Nyo'on sapora, ghi. Nyo'on sapora ghulâ. Sabhâlik, orèng nyo'on sapora panèka, orèng nyapora dâ' orèng laèn panèka para rabu sadhâjâ molja, kong-langkong nyapora sabellunna èpèntaè nyapora sabellunna èpèntaè sapora. Para rabu sadhâjâ, dhimèn Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ Madinah. Bâdâ neng Madinah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng Madinah setiap lastarè berjemaah salat lima waktu panèka molang. È ka'dimma kennengnganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka molang, èngghi panèka neng è Suffah. Suffah. Onèng Suffah. Suffah panèka è Madinah, kè. È Madinah panèka Suffah. Neng è antarana labâng nomer 39 bân labâng 40. Babun Nisa wa Babu Jibril. Allahumma shalli ala Muhammad. Pakajâ ghâllu kabbhi, ma' cè' tangalè cè' jhâuna. Allahumma shalli ala Muhammad. La, Suffah panèka para rabu sadhâjâ, Suffah panèka tempatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam molang. Suffah panèka para rabu sadhâjâ tempat mustajab. Mustajab. Mè' sampèyan kan bânnya' mangkèn umroh ka Mekkah, ta' èngghi, dâpa' ka Madinah, sarè Suffah èngghi apolong sareng Raudhah. Apolong sareng, kan kompolan mustajab ponapa? Kennengngan mustajab ponapa? Kennengnganna mustajab adu'a khusus kaangghuy èlmona ta' moto. Dhâddhi manabi dâpa' dâ' ka Madinah, Suffah sarè adu'a, du'aaghi khusus èlmona na' poto. Suffah panèka è antarana Babun Nisa wa Babu Jibril. La, para rabu sadhâjâ, neng è Suffah panèka para rabu sadhâjâ, sèttong bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam molanga, molang. Biyasana para rabu sadhâjâ, salastarèna salat, Kanjeng Nabi malebbet dâ' dâlem, langsung mèjhil ka Suffah. Biyasa para rabu sadhâjâ, saamponna dâpa' dâ' Suffah Kanjeng Nabi panèka langsung molang. Lah, è nalèkana panèka para rabu sadhâjâ, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' langsung molang, tapè marèksanè dâ' sahabat, "Eh, sahabat, sapa è antarana bâ'na sahabat sè terro taowa dâ' kancana bâ'na sè bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ?" Sè sahabat sè ngajhiyâ panèka, santrè sè ngajhiyâ, sadhâjâ adhâbu, "Èngghi, terro onènga. Terro onènga." La Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyâ, antos, mon terro taowa, è antarana bâ'na kabbhi rèya bâdâ kancana sè tellat, tellat. Tengngen iyâ, tètèna iyâ, sapa sè dâteng kaadâ', jârèya paghi' bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ." Ètètènè. Ternyata sè rabu kaadâ' èngghi panèka Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Saamponna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu molang, bubar sadhâjâ. Sayyidina Sa'ad bubar, sahabat sè laèn bubar. Arè kedua, Kanjeng Nabi bhâkal molang polè. Kanjeng Nabi ta' langsung molang polè, coma Kanjeng Nabi ghi' marèksanè polè, "Hè, sahabat, sapa è antarana bâ'na sè ta' terro taowa dâ' sala sèttong kancana bâ'na sadhâjâ rèya sè bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ paghi'?" "Èngghi abdhina terro onènga, ya Rasulullah." "Iyâ, mon terro taowa, antos. Antos. Kancana bâ'na bâdâ sè tellat, tètèna iyâ, tengngenna iyâ, sè dâteng kaadâ' jârèya bhâkal dhâddhi penduduk sowar." Dhâddhi para rabu sadhâjâ, sahabat sè alongghu ka'dissa' nengngennè, nètènè, ternyata sakejjhâ' aghi' sè rabu kaadâ' panèka pagghun sè bâri', pagghun Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Dhâddhi, neng è parasaanna, è pangghâli'na para sahabat sè laèn panèka timbul pertanyaan, "Arapa, yâ, ma' sè èsaksè'è Kanjeng Nabi sè bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ, ma' ta' sè laèn, ma' sahabat sè tellat, ta' aberjamaah ka Kanjeng Nabi, ngajhina terlambat?" Arè ketiga, para rabu sadhâjâ. Arè ketiga, Kanjeng Nabi bhâkal molang polè, ta' langsung molang, tapè atanya polè Kanjeng Nabi, marèksanè polè, "Sahabat, sapa bâ'na, sapa è antarana bâ'na kabbhi rèya sè terro taowa dâ' kancana bâ'na sè bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ paghi'?" "Abdhina, ya Rasulullah, abdhina sadhâjâ ajâ terro onènga." "Iyâ, tengngennè, tètènè, arèya bâdâ kancana bâ'na sè tellat, tètènè, sapa sè dâteng kaadâ' dâggi' jârèya bhâkal, iyâ, orèng, iyâ, sahabat sè bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ." Tello kalè para rabu sadhâjâ, tello arè para rabu sadhâjâ, èsaksè'è Kanjeng Nabi, ètètènè sè rabu kaadâ' pagghun. Sè partama èngghi panèka Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Lastarè Kanjeng Nabi Muhammad molang, Sayyidina Sa'ad bubar, sè laèn ta' bubar, Kanjeng Nabi malebbet, sè laèn, sahabat sè laèn ta' bubar, melainkan ghi' musyawarah, terro taowa apa, ponapa sababbhâ Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas èsaksè'è Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tello kalè bhâkal maso' sowarghâ, bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ. Padahal Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas tello kalè tellat, tello kalè ta' berjemaah, tello kalè tellat ngajhina. Sè berjemaah, sè ta' tellat ngajhi, ta' èsaksè'è sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra para rabu sadhâjâ ampon lastarè musyawarah, sapakat sadhâjâ sahabat panèka kaangghuy nyabis dâ' Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, kaangghuy atanya, kaangghuy mator ponapa sababbhâ Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas tello kalè èsaksè'è sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ. Mangkat secara lekkas. Mangkat. Sahabat mangkat. Dâpa' dâ' Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, ngalak salam. Pas mator. Ngolok salam, alongghu, mator, sera cepet, para rabu sadhâjâ. Mator, "Sayyidina Sa'ad, sampèyan ta' apangrasa, Sayyidina Sa'ad. Sampèyan tello arè, tello kalè èsaksè'è sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èsaksè'è Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampèyan bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ. Padahal sampèyan, Sayyidina Sa'ad, tello kalè tellat ngajhina." Ponapa kèng sabâbbhâ Sayyidina Sa'ad? Ponapa bhidhâna antarana kaulâ sadhâjâ sareng panjhennengngan ka'dinto, Sayyidina Sa'ad? Oh, èngghi, dhâbuna Sayyidina Sa'ad. Torè mon terro onènga, èngghi. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamaso'a sowarghâ asareng Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Kadhi ponapa para rabu sadhâjâ? Sanèka dhâbuna Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Mon sampèyan terro asarengnga kaulâ pagghi' è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro èngghi? Amin. Amin. Moghâ-moghâ ta' èngghi. Para rabu sadhâjâ, kadhi ponapa dhâbuna Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas nèka tètènè. Kaulâ bilâ asarèna, bilâ tèdhungnga, kaulâ abhâs-kebbhâs lama' dhibi'. Kellar èngghi? Kellar. Kellar èngghi. Kaulâ salastarèna abhâs-kebbhâs lama' dhibi', ngampar lama' dhibi'. Salastarèna ngampar lama' dhibi', kaulâ nyabâ' sèra kaulâ dâ' lengngen kaulâ, tanang, dâ' lengngen. Ghânèka, Sayyidina Sa'ad jawab sudah. Saamponna bhâdhân kaulâ nyabâ' sèra kaulâ dâ' lengngen kaulâ, kaulâ mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, para rabu sadhâjâ. Ponapa pamatorra Sayyidina Sa'ad? Sè dhâddhi tèngghina pangkatta Sayyidina Sa'ad è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sampè' Sayyidina Sa'ad panèka èsaksè'è Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâddhi penduduk sowarghâ pagghi'. Ghustè, sadhâjâ kabulâèpon ajunan, Ghustè. Sè ngaghungè sala dâ' dhâlem, Ghustè, dhâlem nyapora sabellunna èpènta'è sapora. Kellar. Lagi. Amin. Amin. Moghâ-moghâ kellar sadhâjâ. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka yas'ad. Ya karimal walidaini. Haudhuka safil mubarrad. Wirduna yauman nusyuri. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Moghâ-moghâ ta' èngghi pagghi' èpasareng sareng Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, èpasemma'a sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, èparèngana èkasayangè Allah, èkasayangè Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Para rabu sadhâjâ bâdâ sèttong dhâbu, bâdâ sèttong hadis, "Man isytaqa ilayya rahimtuhu. Wa man sa'alani a'taituhu. Wa man taqarraba ilayya bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ghafartu lahu dzunubahu walau kana misla zabadil bahr." Para rabu sadhâjâ, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng hadis qudsi, cè' jhâuna, ngghi, ghellâ' saporana manjheng, ngghi. Ayo, ngghi, nèka ta' onèng nèka. Nèka hadis qudsi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Maktubun ala saqil arsy." Ètolès è bettessa aras. Mandhâna rajâ. Aras panèka kadhi panèka. Aras panèka, rajâna aras panèka saompama bâdâ ghunong. Ghunong tèngghi. Ghunong panèka aras, pas bâdâ mano' sèttong nongko' è ghunong, nèngghâ è ghunong, nèka bhumè. Dhâddhi rajâna, dhâddhi tolèsan panèka è bettessa aras. Dârina parlona mungkin rajâna saponapa. Ta' onèng rajâ panèka. Maktubun ala saqil arsy, "Man isytaqa ilayya rahimtuhu." Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi, "Sapa sè rindu ka sèngko'," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "sèngko' sayang." Rindu. Mon orèng èkasayangè Allah, ponapa semma' ka Allah, ponapa jhâu ka Allah? Semma'. Mangkèn rindu ghâllu. Rindu. Kaulâ amolana sè lakè'-lakè'an, sè seppo ghâllu, sè po-seppowan. Ko' onènga rindu dhimèn. Onèng. Onèng. Sè palèng binè', sè binè', sè palèng seppo, ko' onènga rindu, rassana rindu dhimèn. Sè palèng seppo. Onèng ghi. Onèng ghi, berarti padâ tao rassana rindu. Manabi sè seppo sè ampon para' sabidhâk, manabi rindu, ra-kèra manabi parappa'na rindu, ngolok ka napa èngghi manabi dhimèn? Manabi dhimèn, sè pon sabidhâk, nèka sabidhâk, 50 ka attas kaulâ, manggil ponapa? Lè', manabi sè lakè'. Lè'. Sanèka èngghi? Lè'. Sè binè'? Emmak. Ka'. Ghi, èngghi na' emmak, ka' ghânèka. Ka'. Sanèka ghi. Rindu. Manabi sè anoman sakonè', sè anoman sakonè'. Dhi', sayang ghânèka samangkèn. Sè ka'issa', sè lakè', Dhi'. Sè ka'issa', Mas. Sanèka ghi. Èngghi. Sè terakhir, sè samangkènan nèka padâ pas. Sè lakè' yang, sè binè' yang. Anèka rèng rindu. Onèng, yâ, rindu? Èngghi rindu. Èngghi onèng rindu. Pa'-reppa'an ojhân rajâ. Ghuntoran. Ghuntoran. Ta' èngghi? Ta' èngghi? Ojhân rajâ, ghuntoran. Listrik padam. Ta' èngghi? Sè èkarindui bâdâ è laona. Sè rindu bâdâ è ka'anto. Kampong bârâ' jhâlân. Ta' èngghi, non? Èngghi. Sè èkarindui bâdâ neng è sellipan è laona. Napa nèka nyaman? Napa nèka? Napa ghi? Sellipna kaju nèka napa nyaman? Somel, somel. Ta' èngghi, ta' èngghi. Sè rindu bâdâ è ka'anto. Ra-kèra sè rindu tep ka'amma? Tep ka lao'. Pa'-reppa'an ojhân rajâ, ghuntoran. Ta' èngghi, ghuntoran, ta' èngghi. Èngghi, ghuntoran. Ghuntoran, lampu padam, tengnga malem, rindu ka sè èkarinduin. Rèken bhâsa samangkèn, olok pas sè èkarindui, Yang. Ta' èngghi, nan? Bâdâ dimma bâ'en, Yang? Nyaman kadhibi'. Adâ' rèng nyaot, ngolok polè. Yang, bâdâ dimma bâ'en, Yang? Èngghi? Èngghi? Èngghi. Dhimèn sobung HP, samanna alè' sobung HP, samanna kaka' sobung HP, samanna emma' sobung HP, samanna iyang bâdâ HP. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Yang, tep dâ' lao' ajhurukong neng dimma bâ'en? Ajhurukong, è adâ'na mosolla. Èngghi kadhibi'. Yang, bâdâ dimma bâ'en, Yang? Sè èkarinduin bâdâ neng somel laona. Tep dâ' lao' ta' dimarè. Kadhibi'ân tengnga malem, Yang, bâdâ dimma bâ'en, Yang? Adâ' napa, adâ' napa, adâ' sinyal, adâ' napa, rèng PLN matè, listrik matè, padam. Duh, ma' Dungar carèng jhâ' bâdâ remma, ta' èngghi. Ma' pas bâdâ HP amonyè, ta' èngghi. Èkala' HP-na. HP-na èkala'. Mangkana sè ngebbel iyang ghânèka. Èkala'. "Yang, bâdâ dimma bâ'en, Yang?" "Iyâ, engko' bâdâ è somel. Engko' bâdâ è somel, Yang." "Bâh, ma' bâdâ jârèya bâ'en, Yang?" "Iyâ, engko' Engko' ngambâ' bâ'na, bâri' somèl, ayu' mo-temmoy somèl. Petteng dissa', ta' pa-rapa. Iyâ, jhât padam, Yang. Jhât padam satèya. Ta' mèkkèr, ta' mèkkèr. Orèng sè rindu bâ' mèkkèr ghâllu. Nyarè senter, ta' osa, kan? Ta' osa nyarè, ta' nyarè senter, ta' ngantos tèra', ta' mèkkèr ponapa. Laju alon. Adhu, Yang, èghibâ HP-na. Yang, engko' la berka', Yang. Engko' la berka', Yang, antos, Yang, jhâ' jhâlânan bâ'na, yâ. Pagghun, bâri' dimma, somèl dimma? Bâdâ è pattu di bârâ' lao', è bâng-labângnga. Iyâ, iyâ, Yang, iyâ, Yang. Alon. Anapa polana? Rindu. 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 Orèng sè rindu panèka lako èsarè kaangghuy èkapolong. Èkapolong. Para rabu sadhâjâ, sapanèka jhughân para rabu sadhâjâ orèng sè rindu dâ' ka Allah Subhanahu, ta' bângal nyebbhut asmana Allah, padâ ghellâ' ta' bângal nyebbhut asmana sè èkasayangè, sè èkarindui. Ta' ngolok Sitti, Ti, bâdâ dimma bâ'na, Ti, ten tapè, Yang? Bâdâ dimma bâ'na, Yang? Samè halla para rabu sadhâjâ, orèng sè rindu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbhân bâkto lako èolok, lako èsebbhut, lako èkènga'è. Ta' nyebbhut Allah, bhunten Allah, bhunten, tapè aserro, Ghustè, Ghustè. Rèng ghinon. Kol 11, Ghustè. Ghu-lagghu, Ghustè. Aghuli, Ghustè. Karna rindu dâ' Ghustè. Kan sanèka èngghi? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kol 11, kol 12, ternyata Ghustè adhikanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayu, Yang. Jhâ' molod lagi. Ayu, satèya kol 12. Ayu, ghi-pangghi neng Musholla Az-Zahra, yu. Ghi-pangghi è Musholla Az-Zahra, yu. Ra-kèra para rabu sadhâjâ, manabi èpanggil otabâ èdhikanè Allah kaangghuy apangghi neng è tempat sè èkasokanè Allah, kaulâ bân sampèyan kadhi ponapa para rabu? Ponapa adhâbu, "Oh, la dhuhur. Ma' la dhuhur polè, la." Èngghi, non? Dhuhur, ma' la dhuhur polè. Bhâghus, ghi'ân. Ghi' bhâghus. Kadhi ponapa para rabu sadhâjâ? Bâdâ rèng adzan, "Konjâ' ra, Kè Junaidi rowa. Ta' tao ngara jhâ' engko' rèpot." Ghi, non? Èngghi, non? Anèka para rabu sadhâjâ dhâddhi okoran dâ' kaulâ bân sampèyan. Semma'an kaulâ sareng Allah neng è dhunnya dhâddhi okoran kaulâ bân sampèyan, semma'an kaulâ bân sampèyan panèka è ajunanèpon Allah paghi' neng akhèrat. Moghâ-moghâ èparèngè semma'. Amin, ya rabbal alamin. Terutama bu ibu, bu ibu, bu ibu. Èngghi, non? Bu ibu. Terutama bu ibu. Èngghi terutamaan polè pa'-bapa'. Mon è bârâ' para rabu sadhâjâ, kapan bâdâ adzan? Bâdâ adzan. Cè' bânnè rèng biyasa bânnè. Kèyaè. Kèyaè na malako orèng. Malako orèng. Aghâbây napa pon andi' rèpot. Kapan bâdâ adzan, pas kèyaèna adhâbu, "Iyâ dinah ra, jhâ' Pangèran tao jhâ' engko' rèpot." Èngghi, non? Dhu, para rabu sadhâjâ, panèka para rabu sadhâjâ dhâddhi okoran ka abâ' dhibi'. Abâ' terro taowa, abâ' terro taowa semma'na abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' anyo'on semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala paghi' è ajunanèpon Allah. Terro èkapolonga bi' Allah, terro èkapolonga bi' Rasulullah. Samangkèn panèka ampon èkarassa, sa'-rassa'aghi dhibi', paghi' ra-kèra abâ' neng è dimma è ajunanna Allah. Èngghi, non? Èngghi, moghâ-moghâ para rabu sadhâjâ èparèngana hidayah, èparèngè semma' sadhâjâ. Terro semma'a, alako jhâlânna semma' dâ' ka Allah Subhanahu. "Wa man sa'alani a'taituhu." Sapa orèng sè mènta ka sèngko', sè nyo'on ka sèngko', sèngko' panèka du'-rindu'na sampèyan. Èngghi, non? Èngghi, non? Sapa orèng sè mènta, sè nyo'on dâ' du'-rindu'na? Kan rindu ka Allah. Sapa orèng sè mènta dâ' Allah, dâ' sèngko' dhâbuna Allah, Allah sè èkarinduin, bi' sèngko' èbâghi, èberri'na sè ghellâ', Yang. Yang, dhâddhi dimma bâ'na, Yang? Iyâ, la ko', la ngabbher dhâri dhâjâ engko'. Sènga' labu, Yang, petteng, Yang. Adâ' ta' parduli. Sè pentèng engko' tatemmo bân bâ'na. Ca'na Yang ta' ghi, non? Dâpa' apangghi bân Yang, mè' Yang. Abhâkta HP duwâ', ghus-bhâghus. Abhâkta HP duwâ'ân. Yang, atanya Yang sè dhâri dhâjâ, sè rindu nèka. Yang, bâ'na ma' andi' HP duwâ'ân, Yang? Ta' osa mènta ghun, atanya ghun. Yâ, pèlè kala' kabbhi, iyâ ollè, tong kala' sèttong ollè. Kala' kabbhi la. Èngghi, non? Èngghi. Mon la rèng semma', mon rèng semma'. Orèng du'-rindu'na, orèng la rindu. Rèng-bhârângnga sè èkarinduin, èpasra'a, pasra'aghi. Èpasra'a, "Man sa'alani a'taituhu, wa man taqarraba bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ghafartu lahu dzunubahu walau kanat mithla zabadil bahr." Sapa sè taqarrub ka sèngko', dhâbuna Allah, kalabân maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maos shalawat karna niyat taqarrub dâ' ka Allah Subhanahu, niyat taqarrub, niyat aghâbây semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sareng Allah sadhâjâ dhusana èsapora, sanajjân dhusana padâna kapo'on tasè' è saghârâ. Taqarrub. Amin ya rabbal. Kadhi ponapa kè manabi maos shalawat kèng andi' otang, terro nyerra otang, ghi' ta' napa ollè. Kèng sè palèng otama para rabu sadhâjâ, maos shalawat panèka niyatta taqarrub dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèttong niyat taqarrub, niyat nyambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taqarrub dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajhât ghi' èanyo'. Amin ya rabbal. Moghâ-moghâ kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi syafa'at. Moghâ-moghâ èparèngana syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Napa syafa'at panèka para rabu sadhâjâ? Syafa'at panèka bhântowan. Bhântowan. Bhântowan panèka dâri pasèra? Dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, dâri orèng-orèng sè èyèdhinè, sapertina orèng-orèng sè siddiqin, orèng shalihin, ulama, orèng sè ngaghungè pangkat è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka orèng sè bhâdhi nyafa'atè pagghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu. Para rabu sadhâjâ, pasèra sè ghâmpang kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sè ghâmpang